Faamalo atu lo tatou atunuu i le folauga i lenei vaiaso, ina ua tatou tini taunuu mai foi i lona faaiuga i galuega ma tiute o feagai ai. Alo mai o le faaopoopoga o Tala Fou mai Samoa. Ua faailoa e le Afioga i le Minisita o Eleele a le atunuu, Foisala Lilo Tuu Ioane, ua taofi nei mo se taimi le tumau le toe talosaga o nisi o le atunuu mo ni fanua lisi o le Malo i Upolu, aemaise lava i nofoaga lalata mai i Apia e pei o Vaitele. Seia foia muamua le faafitauli ua aliae mai i le taimi lenei, o nisi o i latou o lo o lisi i fanua o le Malo, ae ua o latou fuaina ma toe lisiina atu e maua ai seleni. Faailoa e le Afioga i le Minisita, e le o le tuutuuga lea o lo o i lalo o le faavae o le Tulafono o le lisiina o fanua nei. Mai pe a maea suesuega o lo o faagasolo, e ono toe sei ese mai lisi mai ia i latou, ma tuuina atu i le silia i le 3,000 o i latou o lo o i le lisi faatalitali. E tolu aso o se fonotaga o lo o auai mai ai sui mai Tokelau o le Atu Kuki Niue faatasi ai ma sui a Samoa e fefaasoaai i tulaga o pulega e tali atu ai aafiaga o mataupu tutupu faafuasei, ma o le auga o le faamoemoe o le lumanai manuia o so o se atunuu e faamoemoe lea i pulega lelei ma faiga faavae mautū. Lea na saunoa ai le Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o le Palemia ma le Kapeneta, le Afioga a Vui Iiga Sione Iiga. O le manu lauti foi lea le taiala o le atinae a Samoa po o le Pathway for the Development of Samoa, ina ia faamautuina le nofo lelei, saogalemu ma le saolotoga o tagata uma. O le faamamafa a le Malo, o le tapue uunaia ma atinae tomai ma agavaa o tatou tagatanuu e faaitiitia ai aafiaga e pei o le mativa ma le ola faalolo, ae ia maua avanoa tutusa ma i latou o lo o soifua i se siosiomaga maaleale, aemaise o le mafai ona maua agavaa e atinae ai o latou lotoifale. O le taimi muamua lea ua tuufaatasia ai se faasoa taua faapenei, e manatu le Malo e taua le tapena mamao atu aemaise o le mautū o fuafuaga ma faiga faavae e tali atu ai i le mea tutupu faafuasei e ono lamatia ai le soifua manuia o tagata ma le tamaoaiga o atunuu. O lea ua maea ona tolaulau le faaiuga mo molimau e toa-51 na le usitaia le faatonuga a le Faamasinoga e tutula'i ai molimau mo le mataupu Falealili numera 1. E toa-27 lea ua molia nei le le usitaia o le poloaiga. Toa-17 ua faasalaina e totogi le ta'i $500, ae toa-9 e latou te totogiina le ta'i $200 le tagata e toatasi. Ma a tuufaatasia ia sala tupe, e oo atu i le $10,300 o le a o latou totogiina atu i le Ofisa o le Faamasinoga. O le isi toatasi o i latou na molia, o le tinā ia Faamotu Letia Seu Tafatafa, e ui o lo o faamaonia foi lana solitulafono, ae ua leai se faasalaga na tuuina atu i ai le Faamasinoga ona e gasegase. Ma ua faatonuina ai e le Faamasinoga i latou uma lenei, ia oo atu le aso 12 o le masina fou, ua maea ona totogi uma sala tupe ua faatulagaina mo i latou taitoatasi. Vagana ai le isi toa-23 o i latou nei, ua faaleaogaina uma o latou moliaga ona e le i lava molimau e faasaga ia i latou. Ae ua faamauina i le Faamasinoga o le toatasi o i latou nei o le 51 ua maliu. O le isi toatasi e le i oo i ai le tusi samania. A o le isi toalua o i latou nei, sa manatu le Faamasinoga sa tatau ona aofia i lalo o le toa-51. Peitai, e ese ia mataupu o lo o suesueina ai i laua ia, pe afai ae faamaonia gaoioiga faasolitulafono na o la faatinoina, o le a tuuina atu loa i ai moliaga faasolitulafono, ma o le a tuuina atu foi le kopi tusitusia o le faaiuga mo i laua ia e silasila i ai le Loia Sili. O lea faatoa maua taui seleni mo alo ma fanau na maopine mai taaloga a le Pasefika na faia lea i Solomona i le tausaga e 2023. O se taiala sa faataoto muamua e le faigamalo i tua atu, na faamalosia foi e le faigamalo talu ai, peitai e le i maua ni taui seleni mai ia taimi, a o lea ua faataunuuina le vaiaso nei le faamoemoe, pei ona saunoa ai le Taitai o le atunuu e faataua le sao ma agavaa o taleni ma meaalofa a tatou alo ma fanau, o lo o fai ma ave fuo lo tatou atunuu i taaloga faava-o-Malo, ma ua faaaluina ai le $190,000 e faatupeina ai taui tau seleni mo i latou uma na maua pine faatasi ai ma faiaoga. Ia faaosofia mo e aluaga i tama taaalo uma Samoa o lo o i ai le taleni e tulituli matagau lau galuega ma lou valaauina, tainane lau taleni e manuia ai oe, lou aiga, aemaise se igoa tauleleia o le tatou atunuu. Ma o le agaga faafetai foi na momoli e le Afioga i le Peresetene o le Asosi o Taaloga a Samoa, le Peresetene o le SASNOC, Tuaupepe Jerry Wowok, ma tuitui atu ai pea mo nisi o tausaga ua uma ona polomisi mo ni taui tau seleni mo alo ma fanau. Malo le taupati Samoa, faafetai mo lau tapuaiga. E tele foi nisi taaloga na ausia tulaga maualuluga i tausaga ua tuanai e pei la o le 2024 ma le 2025. Ia, ae i ai le talitonuga o lea ua taoto se alafua aupito e sili ona lelei e amanaia atili ai tautua matavela o alo ma fanau a Samoa mo Samoa. Pei ona silafia e 35 pine auro na manumalo ai le au a Samoa i taaloga a le Pasefika 2023, ma o taui seleni ua maea ona faatulagaina e $2,000 i le pine auro e tasi, ma le $1,000 mo le faiaoga. Ae mo au toatele pe sili atu le toatasi, e $4,000 ma le $1,000 le faiaoga. Ma ua faapena foi ia i latou na tausinio i le tausaga lenei i taamilosaga o taaloga pii ma le siisii o mea mamafa, lea sa tali malo ai lo tatou atunuu. O lo o faaauau lava suega ulufale mo alo ma fanau a le atunuu e faaopoopo atu i le galuega a alii ma tamaitai malu o le Malo. I se faatalanoaga a le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Leiataua Samuelu Afamasaga, o lo o manaomia e le Matagaluega se fuainumera e 1,000 agai atu i luga. Peitai o le taimi nei e silia ma le 800 le faitau aofai o lo o ua i ai. E 67 le isi vasega lona lima lea ua ulufale nei, e saili ai se isi numera faaopoopo e mafai ai ona tali le manaoga o le galuega i le puipuiga i le atunuu atoa. O le polokalame a le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva ua faaigoaina o le Sailiili Tofa Aufaatasi ma Fai Faatoaga o le Asosi ua faaigoaina o le Olioli e Finau i le afioaga o Salesatele i Falealili. O se polokalame tau aoaoga e tatala ai meafaigaluega ma faaalia manino ai faafitauli o lo o gafataulimaina e fai faatoaga a le atunuu, ae o se alafua o fuafuaina e galulue faatasi ai ma le Matagaluega i ni auala e fofo ai. O le vaega faufautua o laau toto na gafa ma le faatinoina o le polokalame, ma e sa molimauina ai le tele o faafitauli e afua mai i suiga o le tau, faamai ma iniseti, o le taugata o oloa a le aufaifaatoaga, tele mea tuaoloa e faaleagaina faatoaga, atoa ai ma le le lava o le tomai ma le malamalama, ma ua iloa ai foi le tele lava o isi faafitauli o lo o faavaatuia ai le galulue faatasi o lea asosi faifaatoaga i Salesatele i Falealili. O lo o i ai le faamoemoe e faasolo atu ia aoaoga i nisi o asosi a le aufaifaatoaga eseese i le atunuu e aofia ai ma le motu tele i Salafai. A o i ai pea le Matagaluega o Leoleo i ana faalauiloa o le tetee atu i fualaau faasaina, ua faalauiloa ai faalauaitele nisi o vaega e ao ona silasila totoa i ai matua e mataituina ai ni aafiaga ua i ai alo ma fanau po o ni suiga i totonu o aiga po o se isi foi sui o le aiga i uiga e le masani ai. O nisi aoaoga ma faalauiloa o le Matagaluega ua faalautele ai nisi o itu o lo o agai i ai a latou suesuega i ni suiga fou ma televave i totonu o se aiga e na o se toatasi pe toalua oo foi le toatolu e faigaluega ae le o ni galuega e tetele totogi e mafai ai ona fausia pe faatauina ni vaega taugata. Ma o nisi o vaega ua tuualalo ai le Matagaluega o Leoleo i matua ina ia faatalatalanoa ma fesiligia aemaise i fanau le tele o ni tupe maua e vaaia aemaise le suiga o le olaga. Ua faailoa foi i ia aoaoga e le Matagaluega o Leoleo le toatele o tupulaga talavou ua aafia mai soligatulafono o le tagofia o fualaau faasaina po o le faatauina mo ni tupe maua. O faanaunauga ma le auga autu pe na faailoa e le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo o ia polokalame ina ia maua se Samoa filemu ma saogalemu. O le vaiaso nei ua faamanatu ai le faiga paaga a Samoa ma le atunuu o Farani, lea ua atoa nei le 52 tausaga, ma o le tausaga talu ai na faatuina ai loa aloaia i Samoa lona ofisa autu e faamutu ai lo latou amepasa i Samoa. O le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Sui Palemia, le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo, na saunoa e faalauiloa ai lea faamoemoe nisi o atinae o lo o fesoasoani ai le Malo o Farani e pine ai lo la sootaga ma le faiga paaga vavalalata. Pei ona saunoa le Afioga i le Sui Palemia, ua maea fesoasoani le Malo Iapani i nisi o itu tau le soifua maloloina, o itu tau le siosiomaga ma suiga maaleale o le tau, o taiala mo atinae a Samoa, faalauiloa ma tapenaga mo le aafia o le atunuu i ni mala faalenatura ma isi. O lo o i ai foi le fesoasoani a le Malo o Farani e le puipuia le oogasami ma gataifale o lo tatou atunuu ma le Pasefika, pei foi ona talimalo ai Samoa i se aumalaga mai Farani i le amataga o le tausaga e faamautu nisi o vaega o puipuiga o lo tatou siosiomaga. O se faamoemoe na faatasi mai ai le toatele o sui o le Kapeneta, ma avea ai le Afioga ia Mulipola Anarosa Ale Molioo, o le sui o lo tatou atunuu, e momoli atu le faafetai i le Malo o Farani i lana tautua ma ana fesoasoani i le faaauauina pea ona fesoasoani mai iā Samoa i le tele o itu tau i le atinae aemaise le soifua maloloina mo lo tatou atunuu. O nisi o tala mai Samoa, manuia tele le faaiuga o le vaiaso o lo tatou atunuu. Faasoifua ia.